Joy to the world. Joy to the world. Oh, joy to the world. The Lord is come. Let earth receive the King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Oh, joy to the world. Joy to the world. Oh, joy to the world. The Savior reigns. Let men and sons and blood. Let the songs of fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Joy to the world, now we sing. Let the earth receive her King. Joy to the world, now we sing. Let the angel voices ring. Joy to the world, now we sing. Let the men their songs employ. Joy to the world, now we sing. Repeat the sounding joy. Oh, He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove. Wonders of His righteousness and wonders of His love, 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 and wonders of His. Joy to the world, now we sing. Let the earth receive the King. Joy to the world, now we sing. Let the angel voices ring. 'Cause I can't give it all away if He won't be here next year. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Angels we have heard on high, singing sweetly through the night, and the mountains did reply, echoing their brave delight. Gloria in excelsis in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see Him who was birthed, the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King.
Uria nituhata namar pungudohi tadi ari pesta Natalon marlas niroha maka malatehon balgani asi nirohani debata namar suru anak na ima hatai nagabi daging marhiti hatutubu ni Yesus di Bethlehem di bagasan las niroha si songoni upasahat tami matuhamu
Selamat Hari Natal Madiamu Saluna. Atong bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamulateon. Akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian. Di bagasan uduk dohot serep niroha. Tapahibul maruhata marsaur dohot Jesus. Naung tubui marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringana di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Haleluya. Martangi ang mahita, ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus, hatay na gabi naong daging, Tuhan namin na tubo di huta Bethlehem, say pinuji magwar mo na badiyay, ala nang ditkirho hami bangsom, dito guto-guhodo hami siyan haholomon, tuhatiuron, jala di padumuhodo hami, naholang hiyan siyan ho, gabi saur musedo hot ho, gok halalas ni roha duhami alani, say jalo mahamulation ni rohanami, naong tinopok mu, marhite-hite anak mi. Amen. Tuhan
Tangiho kamu mapati ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 24 ayat itu. Hamu akka haholongan, masih haholongan mahita, ay siya debata ado haholongan ni, jalaganuk namar haholong ni roha, imanong tubuh siya debata, jala ditadda do debata, atong rak mangido gogo mahita tu debata, laho mangulaho patik nai. Sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik ni. Tapado pemanguluta tu balgani holong ni tu hatta tu hita, marhite hatu tubuna tu portibion, tatakasi maaka pabahenata naso saurdo tu pakokop nai, alani tamau dukita manopoti dosata tu adopan ni debata. Martangiang mahita. Ale Tuhan para sirohana sumurung, nung ngagabedagiko, jala sortu tuhami jolmana di hasianganon, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, asa tung pos rohanami di padongan yommu di hami, mangadopi ngoluon, alai sipata dope ganggu hami di padongan mi, uju masa hasusaan manang parukilo di ngolu nami. Di pasar hodo dirim tuhami, nagok hahurangan dohot dosaon, jala ditobus ho hami, asa taruli haluaon dohot ngolu nai baru hami, alai di persoron nami si ganupari, si patah hupacong-cong kami dope parbulatan, pabahirhon padonganon, manghuton status sosial dohot gender, dang dope huhaholongi hami dungan nami, jolma songon pabahinami tuhami. Saya sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa terparangi ho kami pakoko mi di ngolunami, jala patar saya totong mardongakon ho hami, manangaha pena masa di ngolunami, tangihom mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin.
Baga-baga ni debata taringat tu hasisan ni dosa. Ay songono doholong ni rohani debata di portibion. Pola dua anak na nasasadi di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di bana. Asa hangaluan na sa leleng ni leleng na di bana. Hasangapon mari debata na di gijang. Tajahama turku epistel di pesta Natal di mana tersurat di Jesayasia ayat 1:1. Bangso na mardalani di bagasan haholoman marnida sada panodang nabolon biser do sada panodang diakka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Ainunga di pungulhoko auga na ape tuibana dohot batahi ni abarana dohot lising-lising ni na mangadu ibana songon uju di hari midian. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso direhat tu hita sada anak pape tua barana do sogot harajaon jala bahenon na guarna si partahi halongangan silu balang ni dibata ama salilin ni lileng na raja ni hadameon. Ima sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala no piopsa. Amin.
Kristen rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumu palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadei, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabea siaton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di banghuman ni silatus, nama titar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tuba no atoru dung ditanom, na mulak mangolu di are patoluhon, nama naik tu surgo, lahondul tu siamun ni debata Jehovah, ama naik pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai memulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu doho namate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasisan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak nang mate, doho dihamoluan nasora sudah. Amin. Songo sunggul-sunggul dihita, sadarion patu-pota do marulun nabadia dung sipul permingguan harian. Napaduahon di hari Senin tanggal 26 Desember tahun 2022 ima pesta Natal umum patu-pota ni huriat tado ibadah masuk pukul 10 pituip. Songonima titing dihita tambahan. Tapi gima tikting na masa di huriata nasa mingguon. Ima tikting Minggu 25 Desember 2022. Na parjolo goarne Minggu. Goarne Minggu ta sadarion Minggu pesta Natal parjolo. 2. Topik Minggu. Gabe daging ma hatai. 3. Naing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasum ma. Nasrun hot tua silaban. Anak niamata situa ka silaban nahinan. Inatai es boru simanulang nahinan. Ruas ni gereja HKBP Cengkareng. Resort Cengkareng. Rayon Opat. Dohot oroana Marianti boru manulang. Boru niamata posma manulang. Inatai B boru pak pahan nahinan. Ruas ni gereja HKBP Tanjung Pinang. Resort Tanjung Pinang. Partupolon nunga di Patupa hari Sabtu, tanggal 10 Desember 2022 di gereja HKBP Tanjung Pinang. Pamasumasuon hari Kamis, tanggal 20 Desember 2022 di gereja HKBP Sipea-pea. Saya di pasu-pasu tuhatama Saka Parsarepion Nasida. 4. Dewan Koinonia. Jadwal kegiatan Natal HKBP Cengkareng Desember tahun 2022 doho tahun baru 2020. Naparjolo tanggal 26 Desember 2022 Natal kedua. Masuk pukul 10 pituip. 2. Tanggal 31 Desember 2022 pertangyangan ujung tahun. Parjolo masuk pukul 10.05 wib, paduahon masuk pukul 10 siawib. Tulu, tanggal 1 Januari 2020 tolu, tahun baru 2020 tolu, masuk pukul 10 wib. Manabai parkarejo, mardomo alaholah sahala nama parkarejo ni huriata, ima staf admin HKBP Cengkareng, jala hurang dope sahala naik. Dohot staf kebersihan. Staf admin minimal ijazah SMA, dohot boy komputer. Alai molo adong ianak kon nirwasta nang merbinat asa di Patupa lamaran di pasaha tu sekretariat gereja. Onom program huria masuk pukul 10 waluip. Pinangi doma tu amanami dohot inanami parhalado ni huriata asaria rohata madohoti rapati. 10. Sumbangan servis lampu kristal. Di Jalo Huriata do sumbangan
ultima acara tah mari desian buku ede nomor 62 ya sada huhut papupilihan sada A dohut sada B.
kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangeramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Evangelium ni si Yohanes bidusada. Mamuka mai sian ayat sada. Rodi ayat 14. Songonon ma tarsurat gisi. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saor tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hatai. Buasa gale-gale kita. HP di luaran halak nungama mengajar mendidik manusia bagaimana untuk menemukan jalan Tuhan. Ala tuaka parmahani asnirohagu dangdo parsaulian nisadok portibiodo buat Tuhan Christmas. Apa yang membuat itu berbeda dengan yang lainnya? Nah, kalau memang agama itu bagaimana mengajak menuntun manusia itu untuk bertemu dengan Tuhan, tetapi Injil bagaimana Tuhan bertemu dengan manusia. Amin. Itulah yang membuat kita berbeda dengan dunia ini. Itulah yang membuat kita berbeda dengan mereka yang panas dingin di sana, yang melarang orang lain untuk mengucap Natal. Karena Natal itu menjadi tantangan, Natal itu menjadi ancaman, Natal itu seperti Raja Herodes yang panas dingin. Di manakah raja yang baru lahir itu? Biar aku selesaikan dengan permainan kata-kata yang indah. Biar aku ikut menyembah. Pret. Tetapi Tuhan bila berkehendak memakai orang Majus untuk pulang ke negerinya dari jalan yang lain. Jadi kalau dikatakan selamat hari Natal, selamat pesta Natal, jadi kita bukan hanya sekedar perayaan Amanginang. Dan saya kurang setuju dengan hanya dikatakan selamat perayaan Natal. Tetapi pesta Natal, pesta rohani. Makanya kalau ada pesta Natal, orang asik terus begitu, kalau ini harus diperjelas ini. Karena yang pertama apa pesta Natal itu? Adalah Tuhan menemui manusia. Dia tidak perhitungkan sebesar apa dosamu dan semerah apa dosamu. Nah patut hitamang ditomu-tomu Tuhani. Apakah kita wajar dan patut untuk Tuhan temui pada hari ini? Kalau kita mengingat dosa kita. Kalau kita mengingat perbuatan-perbuatan kita selama ini. Patutkah Tuhan untuk menemui kita? Tetapi pesta Natal ini, dia tidak perhitungkan sebesar apa dosamu. Dan tidak dietong-etong junuaing, dosa tai junuaing. Pantaskah dia untuk jalan bersama dengan kita? Enggak ada jalannya Inang. Enggak ketemu. Ido benar ido edetai di hari dirina. Di tadi kondasa ngaponna. Asa pajupang dohot padita simarmata nago dosai. Amin. Waduh, tertabu mahita namar Natalon. Masih jalangan makan namareda, masih jalangan namar lai,
masih jalangan dot akan asing tolema haru Tuhani ngari hari diri na do asa ngapon dah tahar hari mak. Kenapa? Tidak ada jalannya kita menerima dia. Just only one. Bertobat. Ido suara na jojo di alongan na madog. Pau bahamu marohamuna. Ainung ngajonok harajaon ni di mata. Jangan pesta Natal kalau tidak mau untuk berubah. Amin. Hadusi pau bauku amang pedita nami. Enggak banyak-banyak untuk dirubah. Karena perubahan itulah yang abadi nantinya. Lalu di pesta Natal ini apa yang harus kuubah? Molo sata. Jangan mau berlalu satu hari tanpa membaca firman Tuhan. Neang, yes. Mangulahon, hal ini yang mau diingatkan oleh firman ini. Kalau Tuhan itu ada dekat dengan kau. Molo Tuhani inang sadau ni tangyang mido Tuhani. Tuhan hanya sejauh doamu. Jadi jangan katakan, where are you my God? Please help me. HP dang tajaha hatana. Takas didok. Mau lihat ma di hamajuanon. Tu dia jenuaeng adong handphone. Dang sanga mulak kita tuhuta ngabui video call. Imada bapa oma eda sehat-sehat mahita di Natalon, hati-hati. Sebab di dalam handphone itu juga kita sedang diuji untuk membuka Alkitab setiap hari. Karena di dalam itu Alkitab banyak versi di sana. Dan hati-hati, semakin cerdas, bijak di dalam memakai digital. Supaya kita tidak jatuh kepada roh-roh konsumeratif. Todi hamakuson. Sehingga kitalah menjadi orang yang paling khawatir. Yang perlu didatangi oleh malaikat. Yang mengatakan jangan takut. Karena berita kesukaan yang aku bawa kepadamu. Jadi molo didok selamat hari Natal. Saya mau berubah. Kalau 1 tahun aku membaca ayat IP Mar Liturgi, mulai hari ini saya membaca. Tidak ada hari berlalu tanpa membaca firman Tuhan. Dan ternyata Tuhan sendirilah firman itu. Dan firman itu adalah Tuhan. Yang ketiga, kalau dikatakan selamat Natal amanginang. Dada holan na ditopot hita. Dada holan didongani hita. Ay di aindo hita. Gabi aka ianakonna. Dan dia mengangkat kita menjadi anak-anaknya. Isema na adong si songonon. Dan yan, iya binereng anak ni halak roijur, binereng anak ni baromomon godang songoni. Tung momonon pehita manginang hanggi do pinaribot, ala dijolu ni di bata marhite pesta Natarol, diait do hita gabi aka, ya nakon. Nasosono.
Tetapi kita menjadi berharga di mata Tuhan. Oleh karena apa? Karena Dia yang datang menemui kita. Firman Tuhan. Dan itulah yang disaksikan oleh Yohanes. Konsekuensi Yohanes yang dia terima apa? Tetapi apa yang dikatakan di sini? Karena dengan demikianlah maka orang yang percaya itu menjadi bersama dengan Tuhan. Kalau Immanuel itu tidak hanya di saat kita ini, tetapi sampai saat yang akan datang, maka agama Kristen yang membuat berbeda dengan agama lain adalah membawa, mengajak, menuntun kita memasuki jalan yang pasti, menuju kepada yang pasti. Amin. Ino benda marsa natorasmu molo di tadi koko ugamom. Maka di pesta Natal ini mengingatkan kita, Tuhan yang sudah menemui saya, agamaku menuntun, mengajak, mendidik, membawa aku ke memasuki jalan yang pasti, menuju yang pasti, nothing else. Itu rido. Mula anon tabu mangalang lomok-lomok na di jabu ya teh. Bayi dotong. Roma kaya nakon bapa oma muba marohaku. Uba marohaku. Majabibil piau bapa oma dah. Segenggam berlian rasanya orang tua menemukan. Ai itu dia lomon rohani di bata. Kenapa dia datang menemui kita? Karena dia tidak menginginkan kematian orang fasik, tetapi adalah berubah. Natal ini mengajak kita yang terakhir sekali menjadi saksi Kristus itu, Tuhan itu telah menemui aku. Maka aku harus menemui orang lain. Aku harus menjadi berkat bagi orang lain. Aku menjadi tuntunan bagi orang lain, bukan jadi tontonan bagi orang lain. Supaya aku diberkati, keluargaku diberkati, dan kami menjadi berkat. Immanuel Tuhan tama madongani hita saluhutna. Selamat pesta Natal madihita. Martangiang mahita. Pinuji maho Allah nong roho Tuhan manopot tami di hajol maono. Allah ni hinabalga ni holong don asini roham ditopot tohami Tuhan. Dada ditikir rohami marnida saluhutna kapabahenan nami. Alai ala ni asi do tolong ni roham do Tuhan. Di har-hari ho dirim. Di tadi koko asa ngaponmu asam rap dohot tami colma na mangulu di bagasan dosa dot gabbolisop dosai. Asa ditaito hami tuan ruar sian gabbolisopi jala mangulu jala dapotan hasonangan ido Tuhan disakapi ho asa sakapmu sakap aluaon hatuaon dada sakap hamagoan ajari hami pargugui hami maka porsiai madalani maka ngulun hatami Tuhan. Ai hatami doho jala ho saur tu hatami jala hatami do nagabi gugu di hami Tuhan lau madalannya kapartikian na pinaluasmu masa di bagasan ngulunami di baini pinuji maho Tuhan marsangap maho di bagasan ngulunami ganub. Amin. Mari di mahita uhud papungu pilihan. Aku
Di
Tatangiakon ma piliataon tu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gicang. Odo haroroan isaluhut sedang leon nadinggan do nasa libasa na moliutus. Kupasata mi masian dan lehon mi tu hami pilihan nami tu o. Sejalo may gabi wap mahusus di julung. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparahasya kami pilihanon. Pati bulhon na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di por tibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami gudang nislen lian mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na toktong na somar mula na somar pasokotan. Kupuji hami maho ala saut sudi tahim. Naung sinakapmu adorang somarajahan dope hasyanganon. Dang tarabak siboli sakapmu dang sudat tahim nabadiai. Dibahen dosa nami alani i holong niroham nabalgai naso haduduani. Dibaheni moliate marohanami tuho ala naung saud sakapmu ima parsurum di anakmu gabisi palua jala sepangulu di hami asa malua hami sian dosa hamateang dohot sian uhum jala masohot hami mangulau dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu sabain mahami gabi siluam tu ibana asa upa ni halu zaun na hami ala natinaon na nabernidi dohot hangaluton humokop kami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana saya sungguh lima huriam sadarion asa diingot habal gaun mudot aroro ni anakmu gabi jolma laho pangulo kami pardusa. Saya sungguh lima aka parhala duni huriam mamaritahon barita naudi itu salut halak naung patar hasangaponmu jala naung jupang dame dohon asonangan saya lehon mapitu naukap tu halak sipele begu doh tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masalut raja dot akka seruan na asa diboto nasida nang dileko raja jala Tuhan nasumurungi rodi saleleng nilelengna sai lehon gugu tu akana di bagasan pangujunan apuli akana marsa jala palua akana tergugut sai tatap jala odingi akana pina buru-buru ni halak ala ni guarmu sai dongani jala pasu-pasu hami sudi akana magudang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gicang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai ro maharajaunmu. Sai saut malomoni roham di buana tongon sama na di banua gicang. Lehon matu ami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Una kami togion tu pangucunan palua mahami siang pangado.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana bidaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Hudul mahamua manginang adorang sota uduti dohot ulau nabadia mangulun mahita satokin 10 minut ima buah-buah asa tauduti musean non ulau nabadia.
Dihita. Cek. Halo, cek. Mati. Dang biasa be. Halo. Atong tayo kamuma, tona ni Tuhan Yesus, laho padirihon, parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus ma, dibuat Tuhan Yesus Kristus do sabu-sabu borminai, wujud arjehi bana, bidok ma mauliate, dungi di penggoli mai, di pareho ma to akasisiana, o madidok, jala aku ma, jala pangam ma, daging kuning dari lehon to akateran mo, bahe kamu ma samoni, bahe pasingon ang unang. Jalan sunda sidang mangan, ibuang apa inuani, idong mamariamin, bumi di dalam Indonesia, kalau aku mah, Ato Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma tinggam basa di debata. Tuson mahalituniku linamawas molehu
ikut beraki parunang iluki halana siniroha pangurupi oh Tuhan.
Suksuklas rohaki di dung domu au tu Jesus ulini paridai los nero habuloni sai dipuji rohaki
Bula Mahita Tubuku Ede nomor 155. Tiki Bajala Ulun Nabadia. Dia cara Ulun Nabadia huruf E nomor sada.
Olarona iluki, olang asinilohan, pengurupi oh Tuhan. Rodo au nuai Tuhan, sai balabas marohan, lunga pulang matehon, Allah sini rohan, jakon au nadang ulon, sai ulon sitong likon. Oke. 303. Hah? Yang mana? Oh, 452. 452. Naro Padauni Boloni. Boleh dong, boleh. Boleh. Yoi. Udah sedikit melek. Ya itu. Ayo dong, sedikit dong. Tuhan
Laos jongjong mahita. Martang yang mahita, puji ma Tuhan de bata ale todiku, jalan asa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata ale todiku, jala unang tung halu pahod denggan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahikmu sudena. Ibana paluaho kosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita nahombar tu dosata. Jala dang dibaloson tuhita nahombar tuha jahatota. Songon asini roha ni ama-ama. Tuaka anak konna do asini roha ni Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai. Tuhita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpiktor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pambahenaku do Tuhan debata ola nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tu todim. Dita salud namang molo ning mulak kita sada pintu masya jelo ada ala adong di parades ne. Oh
Jolo mahitay ng mula. Ala adong di parade huri atas snack. Songon. Unang sasapak kita